Efectos de sonido que te recomiendo. Parte 1. El primer efecto de sonido que te recomiendo es Steps. Tiene bastantes sonidos de caminatas. El segundo es Surprise Woman. Este te lo recomiendo mucho para escenas de sorpresas. El tercero es Voices Eye. Este efecto de sonido es para personajes masculinos. Y el último efecto de sonido que te recomiendo es Woman Laugher. Este efecto es de risa. Y eso sería todo. Bye, personitas lindas.